Deih taktak veng maw. Lungdam ei le, na tu kik va le. Lungdam hang ei le. Halleluiah. Topan thupha hong pia in ah, a hunhun in ah, a munmun ah Topan hong kalsuanpih in ah, tha hong guan in ah, tuni-in lungdamna thu gen dingin ah, ngai thei ding, gen thei ding, za thei dingin ah hun manpha hong pia Pasian in ah minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. In ah Lai Siangtho hong sim ning. Korin nihna a lian 13, a neu 5 pan 6. Tua pen thu umsa mite tungah kisittel pha un cih. Korin nihna a lian 13, a neu 5 pan 6 mah. Thu um taktak mah hi hiam ci-in nomau mahmah na kientel ciat un. Na kiattelna uhah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrist om ahih manin thu phawk un. Na kiattel uh ciangin a cingtak mi hi kim dingin ka hong lamen hi. Deih lua ing, khatvei hong sim lai ing. Hih lai-ah i ngaihsut lian dingin ah thu um taktak mah hiam ci-in ah, hih piangthak cih pen 69 cih khawng pana Zogam kha khanlawhna pana piangthak cih kammal hong gingkhia hi in ah, khanlawhna kammal ahi ve. Lai Siangtho sung lian ah pen piangthak cih kammal lian a zong ding a taw i git ding om loin, suakthak, suakkik, born again bel om in ah maw. In ah, hih lai-ah thu um taktak mah i hiam a cih takteh, ei a dia en na bangci ngaihsut ding hiam cih leh, piangthak taktak mah i hi hiam, hi lo i hi hiam ci-in nomau mahmah na kientel ciat un ci. Na kiattelna uhah a cingtak lo na hih kei nak uh leh na sung uhah Jesu om ahih lam na thei ding uh hi ci. Na kiattel uh ciangin a cingtak mi ahi kim dingin ah hong lamen ing ci-in ah Korintu pawlpite, lawkite ahi lo, aina, no a umsate pen na upna uh koi ciang tung hiam? Khat veivei i upna kisittel kul hi. Kingeina seh thei maw? Pongman den kei. A thak muh thak la bangmah om tuan lo. La ke lo, la kah lo, pongman. Bal huan khialh tawh kibang in ah, zil hiuhiau khawng a ki-om thei in ah. Tua ahih ciangin hih pen a ngaihsut huai mahmah khat ahi ve. Den ciangin ah gen ni in ah. Thuhilhna a lian 11, a neu 8. Thuhilhkikna hi lo, hih pen thuhilhna maw, thuhilhsia zong kici in ah. Thuhilhna a lian 7, a neu 28 hi. Sorry. Thuhilhna a lian 11, a neu 8 hi zaw hi. Mi khat sauveipi a nuntak leh a nuntak sung nuamtakin om ta hen. Sauveipi tak a hing zongin a sih khit hun a sauvei zawkna phawk ta hen. Mailamah a lamethuai bangmah a om kei hi. Tua lai-ah thusim lianpi khat hong gen in ah, mi khat sauveipi a nuntak leh a nuntak sung hih leitungah nuam a sak pen bangin ah a suahtak theih danin ah om hen ci. Ahi hangin ah hih leitungah kum tampi tak a hing zongin ah a sih khit hun sauveipi tak bei nawn lo hi cih thu pen mangngilh kei hen ci-in ah sih khit ding thu khat na na gen hi. I pulakna kammal Topan thupha a piaksa hi. Tuni hong kikhawm khempeuh le online pana hong kikhawm khempeuh adingin i sih khit ciangah i pai nading i theihna kammal ahih kei leh i tel nizan, ahih kei leh i kivelna, i kiphawk nizan, i kisilhtel nizan Topan hong hisak ta hen. A kammal muakin ah khatvei khut beng ziahziah ni le guai. Khut lamto phot ni le. Halleluiah. Tua dan tawh kingah lo ding. Halleluiah. A laisai na siang ei, hawt tak hang ei. I paikhial tam maw? Hawt luai cia i paikhial na. Kei bel i paikhial ding sa i pai loh dia lau zaw kai. Ei pawl bangci paikhial ngeingai mawk ding. San pha ne leh. Halleluiah. Hei. Hei. Hei, hei, hei. Halleluiah. Halleluiah. Ong sio. Mi khat sauveipi a nuntak leh. Ei, nang, nang. Khatvei lai, mi khat sauveipi a nuntak leh. A nuntak sung nuamtakin om ta hen. Sauveipi tak a hing zongin, a sih khit ciang, a sih khit hun, a sauvei zawkna phawk ta hen. Mimal kim a dingah tua a thupi hi-in ah, na sih khit teh koi-ah cih dotna tuni i thu kong hon nading hi ding hi. Halleluiah. Amen. Koi-ah sih khit teh koi-ah cih takteh dotna hi a, dawn loh a phamawh mi khawn. Lai Siangtho sungah na dam nuam hiam, hiam a cih leh dotna hi-in, dam nuam kei a cih leh dam lo ding lel, dam nuam hiam cih leh dam ding hi ziau. Tuate kei nong it hiam, ong it ing, ong it keng a tuam hi lel lai ve. Ahi hang tuate pen dawng le dawng lo a tuam hi-in, tua na sih khit teh koi-ah cih kammal pen dawn loh a phamawh dotna mihing khatah i pian leh. Halleluiah. Tuni a kong thu kong hon ding pen sih khit teh koi-ah, ahih teh sih vai pana thu i pat kul lai ve. Sesa lai la. Bang hang hiam cih leh si thei lo ding hi lehang gupkhiatna thu kul lo ai ve. Si thei ding i hih mana gupna thu kul ai ve. Ai na le, hing teltal den ding hi nang gupkhiatna thu kul lo hi. Mihing khat pen si thei ding i hih mana gupkhiatna. Tua ciangah, gupkhiatna thu i a umit i ci dia, a foundation pen kisi thei ding hi cih theih kul. Hell om hi cih theih kul. Vangam om hi cih up kul. Dawi zong biak loh ding hi bek a, dawi om hi cih zong theih kul a, a nungta Pasian zong om hi cih theih kul a, mawhna om a, maisakna zong om hi cih teng, hih teng a kigawm teh gupkhiatna thu i a zung kici ai ve maw? Gupna thu tentan na piak leh, na kah leh tua teng na theih phot lo a thu kipai thei lo ai ve. Ong gum hi cih bang zelzal tawh na a piang thei hi lo ai ve. Tua teng na tel ciangah lungdamna ong pai thei pan ding ai ve. Topa'n ong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Na sih khit teh koi-ah cih pen dotna hi-in, tun milim biate ahih kei leh Jesu a um lote i ci ziau dia. Tun thuthak khat ngah kai ve kong tun toh cianga. I lawmte biakna khawng, hia khawng, Muslim khawng, Buddha bata cih khawng gengen nawn ken i online hi ta hi khawng cih cih zong om ai ve. Ahi hang ei amau biakna a taih hi lo in ah, en ei a gen nuam ih cianga. Ai na le, tua hi cianga, Jesu a um lote ahih leh, tua bel amau sih khit ciang ding thu amau tel lo. Ei pen sih khit ciang ding thu a umte i hi ve. Amen. Gamtatna ci leng bel amau ei sang zong a hoihzaw tam mahmah lel ai ve. Kawlte khawng. Itna, lungduaina, thumanna, cihtakna cih khawng, bai-a, nu le pa zahtakna cih khawng, biakna thu bata te a bang bel en zo lo zo mah hi ve. Amau nu le pa khawng bang a bia kei uh hi ve. Ei pawl hong tho baih si cia khawng a ci mah hi ve ang ena. Tua hi cianga, a yang amau tawh i kibat lohna khat om a, amau sih khit ciang ding thu a pai nading thei lo. Ei Khristiante pen i sih khit takteh bang um i ta guai? Hell i pai kei leh van pai ding, van na pai kei leh hell pai ding, hell i pai kei leh van mawk maiman lo ding cih a um Khristiante i hi ve. Hauhna gen ding hi leng USA pai kul lo, ei sang amau hau khin zaw. Pilna gen ding hi leng lawmte khapi tung kah khin, ei a samsuk pawl. Khapi hong kia, hong kia ci. Amau kahto. Pilna gen ding hi leng hiah USA i hih ding om lo. Na ci uh na. Hauhna gen ding hi leng lawmte hau khin ta. Tua hi cianga, ei gen ding mah hiam cih leh, si ding i teh ko pai ding. I lawmte kiang Jesu um lote kiang khawngah, Jesu um lote kiang khawngah, Jesu na up le hau ni teh cin gospel va pai le teh, nang Jesu ka theih man hau khin ing hong ci lel dia na dawn nang na gospel ding om lo ai. Bangte gospel pai thei na hiam cih leh, sanggam aw, si ding na hih manin na sih khit teh na pai ding na thei hiam, va ci lian le teh, oho, kihing suak lo mah ding a, cih ngaihsutna khat om thei ta ai ve. Tua ahih manin ei a pen a sensang mahmah, leitung a ding tawh a ki-um hi loin sih khit ciang ding thu a umte i hi hi. Halleluiah. Ei, lamdang ka sak hih sih vai pen kigen kha ngei lo mawk ai ve. Mi khat piangthak thei lo pen a tampi takte lakah khat om ai ve. A si thei lo ding a kisa i ve. Guai, mi si le lamdang sa hang e, ei dingte kipia zo lo mawk i ve. Mi a sih teh, cikte vui dia via, ci zia le na. Ai kei leh RIP ci ziau le lena. Lamdang sa lo. Ei dingte kipia zo lo maw. Ei zong a si thei hi mawk hi ci i thei ding kisam. Si un ci lo ka hi, kisi thei. Ka sih ding khong ka ngaihsut teh ka thangpai ai ve. Ei si dingin mi na vakvak lai ding ci khong ka hehsuak pong ai ve. Ei si hangah mi an kamna lim lel mawk dingin a. Ei lam bang khawngah kosah limci khawng go leh cin bawng khawng go leh teh. Nang na si hangah kuamah dah dek lo ding, lawmten huansa khawngah laihpuai, laihpuai nan ci lel ding. Tanute pawlkhat bang na thau man dih lai. Tua hi ciangah mi khat pen kisi ding hi cih pen na upna zong gupkhiat nading kal khat hi bilbel lai. Tua hi ciangah koi-ah pai ding na hi hiam cih sunglam pana kidotna tua a thupi hi guai. Halleluiah. Tuate tangthu up om hi ei na pen. A nungta upna om hi ei. Theihna zong om hi ei. Tua hi ciangah hell zong om taktak a, van zong om taktak hi cih pen tangthu up dan hi lo, penglam tangthu dan hi lo. Vangam zong om taktak a, hell zong om taktak hi cih pen a taktak a up khat pen zong gupna ngah nanga kongvang khat hi leuleu ai ve. Halleluiah. Nidang inah Tonzangah bana le banga le khat a sem ko khuate khat, amah a kam a cidam khat hi na, tun bel hong nusia khin ta hi na. Sihmun khat a hun za tangval khat si ai cianga, hih i naupa sihna hangin kuamah dah kei un, vangamah ngak hi ci na ngai. Amah hong paisuk lo dingah ei a paito ding hi hang. Vangamah ngak hi a cih kei leh sihmun hi leh cia a mai-ah zukham san netnat khat hi na, na vangam gen a om lo bang na hi leh a ci leh, om ahi ci lo mawlin poi ngel ding ahi ve ci maw. A taktak ci leh a up lohpi a gen suak ahi ve. Nui kei uh nang zong na hi. I up loh i saksak khawng om ahi ve. En ven ka ten nang gam nuam. A sak kik bang thu neu lopi. Ngak la veng ci pai dekdek zia. A tua zahta ngak la na hi leh cin si dik ci leh la ut tuan lo hi ve. Sihvui cianga inn pha bel a i pai dinga la sa hi na. I veka nua ci veve. Inn sia khat a pai ding ci lo, inn pha bel a pai ding cin kap ngeingai mawk hi ve. I up loh i sak ahi ve. Tua hi cianga tangthu up ding hi lo, si thei ding hi cih limtaka na telteh, nang na kitel khit phial leh vangam pai ding na kitel phial zong mi khat na vei theihna pen si thei ding cih pana a kivei thei ahi ve. Topan a hopih ciat ta hen. Hell zong om taktak, vangam zong om taktak, Lazarus si vantungah Abraham angah Topa Jesu'n gen ngiat. Mihaupa si hell khuk sungah gimna thuakin a om hi. Mi nih sisakin khat vanah cin khat hell ah, hell le van a gen tangtang i Topa Jesu hi. Tua crusade bawlten hell i tam gen lo nawn kei a, van lah i tam gen lo nawn kei a, i hauh theih nading peuh i gengen a hin Topa Jesu sermon taktak bel hell cih kammal limlim pen Piancil pan Malakhi kikal thuciam lui buppi sungah HELL, hell spelling a mal ngiat om lo hi e. Om vet lo. Hell kammal om lo. Hell koi pan hong om hiam cih leh Mate lian 5 mualtung thuhilhna Topa Jesu sermon cilcil a uana a mudahte in mithat hi a, mithatte hell khuk sung tung ding hi. Hell a gen masa pen Topa Jesu. Hell a lim gen mahmah i Topa Jesu. Kulsa hi ka cihnopna hi. Tua ahih manin tuni-in ka gen nop tampi takte om a, nang lamet dan zong Sia Thawn in hong gen khol kei si na ci kha ding a, kei no thangah nam gen ding hi lo-in i kisap a gen dingah hong pai. Mawk aw zeza ding hi zenzen lo hi lai a thugente zong. Nang zong na thangah ngai ding hi lo, na kisap ngai ding. Zomite in i thangah ngai nuam, i thangah bek gen nuam, i veka thawl sathau a kan bang a tung nel zelzal, a sung vutvet lo. Tun gamsang a om hi veng, ei san veva loh hanga. A genpa zong sang veva lo lo ai ve. Hih gam khangto mipil diakte bangin a pen a na nek uh takte a duh bangbang lei-a phial hen lo uh ai ve. A pumpi tawh a kituak ding a na ne uh amau. Samphok bang kha mahmah a yang i pumpi deih ei leh ne teitei. Hi mawk ai ve. Lo thangkang khong bang sial nek leng lim lela khol lo ve. Ne leteh na pumpi sungah tua na sukna na cihik nei na in tuan na sikhang natna bang lo teng khong leng khe ding ai ve. Tun nang sa khong nene a sidat a pedat ya tadat tam luai cianga la nang la ihmu mu naih cianga gik nei nai na lu gol beubau na tawlawt pepa san nei nai lu susu nai ve. Tua teng pen na vitamin teng pen a seih suak ai ve. I duh an ne lo ding ci vo. Zui i duh an ne lo ding. I kisap ne ding. Tua le na pumpi taksa dam. Kha sungah zong na thangah ngai thapai lo ding. Na kisap ngai ding. Hei! I thangah pen Topa nong hausak ding hi. Halleluiah. Langpai vatvat khol lo ai. A sawt loin citizenship na ngah ta ding hi. Hih pa thusuak bel man lo. Na mawhna na kisik kik kei leh hoih lo kha thei ding hi. Nang zong kithei ve. A hoih teng bek tha ngah mawk hi. Lai Siangtho i sim ciangah zong a hoih teng bek tha kingah ai ve. A sawt loin na hau ding hi. Halleluiah. A tawh gihzia ni na. Na suang lungtang uh a cih ciangah hih bel upapa ding hoih nge le. Hong kikhop le teci pang nuam ing ci le. Hong khuh kawmkawm ning vai ing tel siam vo a na uai peuh mai. Halleluiah. Tua ciangah i gen nop bang ai tak huai. Sia Thawn in ah hell khong van khong hong gen phangphang pen hong niam paipih si na cih khak uh leh hell le vangam i gen nak ai le gupna thu gen hi a, sermon lakah a sensang pen. Halleluiah. Hauhna khong i gengen hang Jesu um lote zong hau le lai ve. Na ngawng hong tantante khong ei sang hau zaw leitungah luah sawm uh hi le li ve. Nang tua bang ci ding. Tua hi manin ute naute, na kha in gupna a ngahna hiam a ngah kei hiam cih i gen nak ahih leh sermon sensang pen ahi hi. A lian mahmah gupna thu ci hi. Halleluiah. Hei! Hei! Tua hi ciangah tua leh vantung gam i tung kei ding maw cih ziau khat hong om hi. Lai Siangtho hoih tak en leng kimawk lamet hethat huai khol lo hi. Hong zui ciatciat ding nai vua. Johan a lian 5, a neu 39. Nuntak tawntungna ngah nading lametna tawh Lai Siangtho sung na limsim mahmah uh a, tua na sim uh Lai Siangtho in keima thu mah genin teci pang napi-in na nuntak nadingun nong pai nuam kei uh hi. Tua lai-a hell khuk sung tung ding gupna ngah lote, Lai Siangtho sim ngei lote a ci kei ve le. Lai Siangtho simte zong a ci kei lai ve. Lai Siangtho a limsim mahmahte a tung kei ve le. Vantung gam na tun nadingun Lai Siangtho limsim mahmah uh a, a nuntak nadingun ka kiang hong pai tuan lo hi. Tam lua. Mi sel nadinga sin. Sim kei, mi vik nadinga sim, a Lai Siangtho thuthuk bang thei kei, nei kiuhkeuh lo. Tua om ai ve. Tua hi ciangah sawltak Paul in amaute in Pasian thu ahih leh kin mahmah uh a, ama lampi tawh kin kha lo uh hi ci. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua hi ciangah James a lian 2:19, dawite nangawn in umin ling hi ci ve. Tuni in i Lai Siangtho thubulphuh pen na ngai ding ve, na upna uh kisittel un ci ve. Tua hi ciangah dawite nangawn in Pasian Tapa pen, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in umin ling hi ci ai ve. Ei kip ngeungau zaw lai. A lingte tung lo vai le ei a ding ngengate bang ci ding. I Tedim labu bang thu neu lopi. I vekpi in kipak in diang ni, ci-in ding cesa. Ding un, ding un a cih la i tut sansan ni a cih tawh kibang ai. Dawite nangawn an um a ling ci mawk ai cia. A um khempeuh vangam kici satsat thei lo ai ve. Tua hi ciangah hong ci uh le theihna, telna, neihna. Tua a thupi ngiat hi ei. I tentan ding pen na theih pen tel ding. Na theih pen na neih hi lo. I theih pen tel ding, na tel pen na neih hi ding. Halleluiah. Amen. Jesu a thei, hal laka dawi lutpa bang Pasian Tapa aw a ci tektek ve. Thei mahmah le lai ve. Telna. Nungzui 12te Topa Jesu in ah sun 40 le zan 40 an a tan khit ciangah a teel ai ve. A tamzaw thukimna tawh a teel hi lo. Democracy zang lo. Zungkawk ciatciat ah a teel. Ei nang va ciah phot o. Ei nang pai uh nang ciah. A ten ciatciat. Sun 40 le zan 40 an a tan khit ciangah 12 a teel setset ai ve. Tuate Jesu tui tungah hong pai phei takte aina gunkuang tung pan nungzuite in Topa Jesu en uh ai ve. A kigamlatna uh kikim. Mittang nih tek mah tawh a et uh, tang thum tawh en om tuan lo. Ahi hang nungzui 12te lakah 11 me a tamzaw in sikha ci tektek ai ve. Jesu khomun le ngasa bawl khawng a nesate hi ve aw. Lenggah zu bawlsak khawng zong mittaw a bawl, a damsak khawngte a mu khinte e. A na tan khit ciang a teel ciatciat. I gennopna bang lawkite hi vet lo. Ei pawlte zong hi mai thei. Peter Zuhte khawng na mu nawn lo ding na ve, nang hong gengen kai ve. Nek khawng khawng a ne phiauphiau sa, tui zong a kiphumsuk kau khinte. Kiphum lo liangin tho nawn lo, lumsuak. Nek khawm zong a ne khin. Halleluiah zong a ci khinte. Aina le, lawki hi vet lo, Jesu tawh a kithuah khin sitsette in ah a ette a 11 in sikha mah ci veve lai hi ven. Na upna kisittel in, Sawltak Paul in ci hi. Halleluiah. Amen. Tua ciangah i theih pen tel ding. I tel kei leh tel keng ci siangtho ding, vai siang ai ve. A tel lopi a tel ut ai ve, vai kihawm thei lo. I neu lai-a i lawmten i khualam khawng na nga pak le cin na lungsim uh. Ei a mu leng ei, a van leng leng ei cia. I lawmten mu ei cia i zo, ei a mu ti ve. E, e mate, koi a maw, mate. E mate, koi a maw, cin mu lo i ve. Mu keng ci leng amau en o hua lai, hua lai, hua lai, hua lai, kimu bai a hi ve. A ihmu taktakte zong phong leng nak phot nop hi ven. Na kigin kei leng tum phak thei lai doi bau kigaih lua cia. Tho, bak, bak, ha, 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 cia hi ve. A kineihte bel tho vo. Oh. Tua ciah i theih pen tel ding. I tel kei leh tel keng ci siangtho ding, tel baih. Tua hi ka gen nop. Tua pen Topa Jesu gen ai ve. Johan a lian 9 a neu 39. Mittaw taktakte khua a musak ding leh tawh napi-a a mu a kineihte a tawsak ding ang pai hing, tua nang mial ve. A tawsate tawh beh lai ding. Ka mittaw ei na cih leh Jesu in vaihawmsak sa lo, a vaksak dingin kong pai hi. Tawh gige a mu kineih em e te koi a maw a cite tawh beh ding hi ci a. Kei piangthak nai keng ei a ci velvelte a piangthaksak dinga hong pai hing. Piangthak lo gige pi-a piangthak kineihte davala tawh zaw lai ding hi ci mawk ai ve. Tua hi cianga, tuhun cianga pen piangthak ing cih khanlawhna hun hi na, nidang khanlawhna pen piangthak ei cih khanlawhna ai ve. Tuhun a i khanlawhna, kha khanlawhna pen kilau pian ta ai ve. Piangthak ing cih vive khanlawhna hi in, nidanga khanlawhna pen man mahmah ve. Piangthak ei, i sa ve, teci kinei ai ve. Tun en piangthak ing ci i lawmten lah hi thei tak sam kei vaw. Nang bel diangdiang sam ve cin. Um tak kei ve. Piangthak ing cih khanlawhna pan piangthak teh cih khanlawhna ai ve guai. I deih pen. Halleluiah. Hei! Hei! Jesu na theih thupi a, Jesu theih na hih ding thupi. Tua thupi zaw. En Jesu thei in aman hong thei kei leh, note kong thei ngei kei hi a om ve. Tua nungak a hai nga pil ngate bang, a pil ngate na lut khin, a hai ngate zong damgim tui lei, Topa, Topa aw, Topa aw, thei cih nai ve. A sunga a theih pa un note kong thei ngei kei hi ci lel lai ve. Jesu na theih thupi. Ahi hang ama hong theih thupi zaw hi ve. Lawm i ngaih bel ahi ding mah, ei hong kingaih theih lo e, vaisa mahmah e. Comment ngah zo mahmah lo. Tua hi ciangah Jesu theih ahi dingah Topan thupha mu ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah piangthak ing bel tuhun kha khanlawhna ci ni na zong thak kei teh cih dana check theih zong om tak kei in, ahi hang i deihna taktak ah bel piangthak ei cih i gei-ah teci kisam. Tua pen Mate lian 5 a neu 19 ah, na gamtatna phate uh mite na muhteh Pasian mu ding hi. Nang khat mi in hong et takteh Jesu mu zo zah dong dingah nang hong mu ding hi mawk ai ve. Hua kaite dawi nupi khat mu lian veng aw, hong kici lo ding. Nu zi pen kha gimnam mahmah mawk ei. Peter zu e. Jesu tawh kikhawl ngei teh a ci ve. Tua pen piangthakte theih hi lo. Jesu a lehhek tua court zum, tayatu ci zum mai-ah, Pilat kong mai-ah, khuadam lua vuk kiam ah hi leng le tua lai zong. Khuadam ah ci a mei a awi uh leh. Nupi pawlkhat piangthakte hi lo. Maw? Tuiphumte, AG te cih dan hi lo. Jesu a lehhekte phoihte, nang pen Jesu pawl hi teh ci. Piangthak taktakte pen piangthak lote in thei zaw hi. Kha mi kul se lo, kha mit kul lo, leitung mit mahmah tawh kithei lela. Vel ding hi lo. Amen. Hih pa piangthak a le piangthak lo, tel tak kei veng aw cih kul lo. Et khat hi lo, et langa kithei. Peter zu leuleu bel, min Jesu tawh kipawlte piangthak teh ci ta leh aman pen, ei, kipawl keng ci. Hi lo hi, na omdan, hong zui sin uh tua, na omdan hin kithei. Na pau dan hin kithei. Jesu pawl ahi lam a pianthak lam pen banga kithei. A omdan, a pau dan hin kithei. Ei pianthak loh lam pen, i omdan a kithei. Na kilawm hi Topa ci, na tawkhang na khuatkhuat uh a ci, i omdan a kithei. Nakpi takin ka lungdam theihna ci. Ai, tua maw nakpi taka lungdam. Tua ciangah Peter, kei piangthak ing ci lo, Jesu tawh kipawl teh nang piangthak teh ci hi. Tua aman teci nei ai ve le guai. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tua kammal kipsak ziahziah ni le guai. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 3 a neu 20 hi a. Roma lian 2 a neu 20 hi zaw hi. Pasian muh theihna, Roma lian 1 hi a. Hong zui siu le, Pasian muh theih nadingin ama bawlsa nate tung pan kimu thei hi. Zong pan hi guai, thusuak a i zon pak hi na maw. Maisak pak lo. Comment-te gilo lo mahmah i cianga i zon pah kei leh. Man mai. Pasian muh theih nadingin ah, ama pianzia theih theih nadingin ah, ama bawlsa ci uh le nate tung pan hong kilang hi. Halleluiah. Pasian i muh theih nadingin ah ama bawlsa ni, kha, singkung, lopa, van le lei, leitung nate i muhteh a bawl Pasian kithei hi ci maw. I la sungah zong dena i worship ah tua ahi ciang la kong sa hong honpa lei le van. Ahi na le. Tuate Pasian muh theih nadinga na hi nawn lo in ah, Pasian muh theih nadingin nang tung pan mi in Pasian mu ding. Na gamtatna pha uh mite in a muhteh Pasian mu ding hi. Halleluiah. Tua pen piangthak ing hi loin piangthak ci ei cih kammal ahi ve. Tua teci panna a nei ngam ding khanlawhna tun a kideih hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang tuni pen na upna uh kisittel un ci ven maw, i thulu pen. Tua ciangah vantung gam kuate tung ding hiam? Amah crusade i cih nak leh lungdamna thu kigen ding hi ta i ciangah, tua dotna a kisam ahi ve. Nang tung ni teh, nang tung kei ni teh kici leng zong kiselsel leng kilailawh thei ding hi ve. Aina, a piangthak lo tata bang heh lai ding ahi ve. Mi khat maw, piangthak le piangthak lo na theih nop leh a pi ciang a tehna khat hong gen ding kai. Bing lo ha lo khat in ah, piangthak nai kei teh, va ci bak lecin, hong heh lian leh a tuak lua. Ken Sia Sum kiangah nak tui guk va ci lai dang leng, gu lo aih ciangah, Sia Thawn a bang cia le a pau khia lai maw le bang a le a gen ci lel, aman gu lo aih cia zong heh lo. A gu taktak khat nak tui guk cia di zen hong check ve ci kei dai. Ka tak lam a la maw, ka vei lam a la ci kei dai. Mi khat piangthak maw piangthak lo ci na theih nop leh haksa lo, tua thauh lan hi pen. Piangthak nai kei teh, bing lo ha lo in va sial cih bak le teh, hong heh kei a hong ha lit ve va lian le bel man lian ci lo om hi pah le. A piangthak taktakte heh lo. Tua i lian. Tua i ciangah vantung gam tung ding le tung lo ding pen a tawisuang a theih nop mahmah Lai Siangtho a om ahi ve. Halleluiah. Pilte ta kul lo. Na pil semsem le la phamawh lo. Mangmuhna a lian 21 a neu 27 ah kician taka gen. A hoih lo a siang lo mawh nei mite tua khuapi sungah lut thei lo ding uh a, tuuno laibu sungah a min a omte bek lut ding hi. Nu vaw, tel nop lo veh. Na min a om leh pai ding, a om keh pai lo ding. Hi sia, tan sawm un kul lo. Mangkangte dot kul lo. Tuuno laibu sungah cu a min a omte bek lut ding hi. Tua ciangah nang vantung gam tung ni teh, tung kei ni teh, kisialsel kul lo. Na min a om leh pai ding, a om keh pai lo ding. Hi sia. Mangmuhna lian 20, 15 zong ci leuleu. Tuuno laibu sungah a min uh om lo ahih manin kat le meikuang sungah kilawn hi. Ci lel. Tua ciah ei kisial nial gawp ding hi lo. Na min a om leh pai ding, a om keh pai lo ding. Tua pen Topa Jesu'n gen ahi ve. Luka lian 10 a neu 20 ah, dawi na hawlkhiatna hang un kicu a seh dah un. Vantungah na min uh kigelh ding ci lo, kigelh zo ahih manin lungdam un. Tua pen Topa Jesu'n a sih khit, a thawh khit cianga, a thawhkik cianga a gen hi lo. Peter zuhte zong a sih khit cianga a gen lo. A hin lai, an a nek leng, an a nek laitak mah uh hin lai-a min om cih pen Topa Jesu'n amah khan gen khin ahi ve. I gen nopna baita, tua hih lai-a i om lai-a na min om maw, om lo maw cih pen tun thei sitset ding hi. A min a omte bek pai a, min om lote pai lo hi. Pawlpi tawh kisai lo. Pawlpi thupi lo a ci hi lo. Pawlpi thupi hi. Aia, min om kei mawk leh i pawlpi a liat mahmah hang pai lo ding. Na lawmte pai ding, nang pai lo ding hi mawk ahi. Tua pen Mosi in gen ahi ve. Sinai mual tungah a va pai kala Aaron in bawngno milim bawlsakin, milim mai-ah na lam hetha tu hi ven maw? Bawngno milim mai-ah zu khong nen na kisawk ngeingai uh ahi ve. Mosi heh, Pasian zong heh, thukham sawng pek lei kidenna. Pasian in hih lai-a milim bia teng khempeuh bei siangsak ding, hih mi gina lo teng nang kiang khawi ding, minam khat na hi hang tampi hong phasak thei uh. Minam lianin nang kong bawl ding hi, ci ahi ve. Ei khawng hi leng ahi ve, kei ka hin nak le pha zo lel e. A hoih tata khawng bawl ta le te hoih in ci. Ci lo in ah, it lo mahmah i cia mipite lo cia, Topa aw, hih mipite na thahlup mang sangin vantunga ka min na gelhsa phiat in. Paikhiatna lian 32 a neu 32. Vantunga ka min cu le na gelhsa phiat in. I gen nopna baita, Mosi in a hin lai-ah a min a om lam thei maw thei lo? Ka min na gelhsa ci vo. Phiat in. A min a om lam thei sinsen maw, thei sinsen lo? Thei sinsen. Mosi in a theih mah banga ei zong tun i theih sitset ding kisam. Na min a om le a om lo pen koi dana thei ding, numei le pasal na kitel sensan mah banga kitel ding. Om a le, om lo a le, na cih leh a om lo hi zia. A om dingte in thei. Lawm i ngaih tawh kibang, hong ngai a le, hong ngai lo a le, ci i tel phat kei leh i mu khinkhian ding hong kingai lo na hi lo. I nuih naknak hang ma nai ve. Hong ngaite kithei lo cih bang om lo ai ve. Ko pai ding na hia pe hong ci pong ai ve. I pai nading thei nuam hi lo, amah a dandan khat a om ai ve. Tun hong kidong thei lo hi ve. Hei. Tua ai cianga na min om maw, om lo, nam a min a omte bek pai ding hi, Lai Siangtho sungah ci. I la sungah zong om ai ve. Min hong sap laitak keimah zong om ding hing cih khawng. Kigelh mah hi ka min cih khawng. Tuuno laibu sung ka min a kigelh kha tam cih bang kilam thei lo. Kigelh zo. Min kigelhte sak ding la ai ve tua. Na min a kigelh nai kei leh sa bel sa theite kikhamte ta sam kei in a la ngah naite sa thei cin ai hang a bat hong suak ai ve. Mi mopawi ah i va lam a ei zi ding ahi loh dan hi na. Kigelh mah hi ka min. A tang dang teng a hauh. Amah zong piangthak nai pha lo hiam? A kigelh hiam ka min cin tel lo a man lo. Piangthak vat hiam a tang tawpna a thumna kigelh mah hi ka min. Hi se ve. La pen tuat kul ai ve. Lusu zena mawksak ding hi lo. Tua la nipi ni zingsanga worship makaite in hong teel dingin i sak hethat mana na min a kigelh ding hi lo. Na min a kigelhte hi la na nga ding. Tua pen heh san gen leng lem lo aih cia nui hiuhiau a kong gen hang kivel na man mahmah khat ai ve na sung pan. Kidot kuamah dong lo ding, nang le nang kidong ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangah sawltak Paul in ah thu um taktak mah ka hi hiam? Piangthak taktak mah ka hi hiam? Piangthak pha lo ka hi hiam? Ci-in ah na gei-ate en un ci loin nang le nang ki-en in ci. Tua bangin ah nang le nang na ki-et ciangin ah na sungah Jesu a om le a om loh pen min thei ding hi ci loin nang na thei ding hi ci. Halleluiah. Tua hi ciangah ei ki-en ding ci ai ve. Ei ki-et peuhmah tha kingah lo ai ve. Mi et nuam zaw ai ve. Bawhlung sui zong a ente i siam zawk dan hi na. Gospel paite khong zong nong hawm thawh nop uh hanga no pai leu zong tua zah pi khol lo dia ve. A taktak khat na om ai ve. Mi et nuam ai ve. Ei ki-et i tha dah kei ai ve. Ai hang Lai Siangtho sunga khami taktakte amau ki-en ai ve. Roma lian 7 ci sungah a neu 18. Ka leitung pumpi sungah a hoihna khat beek a om loh lam ka thei hi. Sawltak Paul ai ve. Ka ki-et ciangin ah a hoihna khat beek a om loh lam mi nong thei ci lo, kei ka kithei hi ci. Paul uh amah kithei. Ei mi nong thei in ei kithei ngiat lo. Aina ei le i ki-et nak le mah za kingah hi ei guai. Limlanga ki-en a kei hoih kei lueng cia a kap ngaungau mu ngei lo kai. I ki-et teh hoih i kisa na guai. Hoih kisa ci dan hi, sia kisa lo lo. I lungah kim tek dan ai ve. Kei zong tun hoih nong sak khol lo hangah ka lungah na kim mahmah le lai. Ai hang ei le ei in mat zai ngai hang mi nong en leh zang pe ngei lo. Pe ngei lo, niangtui na tai hang a nek laitak za gaih khin le 50 hi lian. Mi in hong et leh 50, Pasian in hong et teh be mai ve. Tua pen Luka 15:7 a mai ve. Kisik kik ding a kisam lo mihoih 99 le mawhnei mi khat a kisikna vantungah a cih pen, tua tuu khat mawhnei mi a cih pen amah le amah a kiat takte a lai mawhnei lua khat kai ve le cia kitel sinsen ahi cia Pasian in maza pia hi ve. 99te pen a bang le bang le ta. Hoih ngawh sa ve mata sina. An zong tang zo mawh sam kha nge cia a kihoihsakte hin hoih loh mawhna hi lo amau pa pen hoih luat mawhna ahi ve. Hoih loh mawhna zong om in a hiang hoih luat mawhna zong om. Hoih luat mawhna na thei na? Gen ning e. An tang hi lo kitangsak. Hoih luat mawhna. An tang kei a na kiphatsak kei a ling na neih kei sang ne kingkeng lel dingin laihpuai bang lala ding. A sa cih kei daizin bang ne lai ding, daileng ziahziah ding. Ne kei ding, kiniamkhiat ding, lawhcing lua hi lel. An tang kei un cih Sia Thawn in hong hilh hi lo. An tangtanga kiphatsak se sang ne lel ding, kiniamkhiat hithiat ding. Lutang ciacia tamsak ziahziah ding. Hoih luat mawhna ahi ve. Pilte pen hoih ahi ve. Kipilsak pen hoih luat mawhna. Ama pilna tawh kuamah phatuam nawn lo. A limah vasa bang hileh, ama sing bang hileh tua lai ama limah kuamah khawl nuam nawn lo. Hau ciangah kikhawl nuam in kihausak kingah nawn lo. Siangtho ciang kingah, kisiangthosak ciangah a ninte tawh ut lo. Tua hangah siahdongte, siahdongte a paktat numeite Topa Jesu tawh hong omkhop takte aina mawhnei mite tawh om hi, Pasian tapa hi lo hi. Ahi ding mah amau tua Farisaite pen amau mawhna, a mawhna uh pen mawhna hi lo, a mawh nop lohna uh pen mawhna hi. I telna? Hong zui, ka mawhna pen mawhna hi lo zaw a, mawh nop lohna pen mawhna hi zaw hi. Jesu na mawhna piahtana sa lo, a gum dinga tapa Jesu hong sawl. Na mawh nop loh pen kigum thei lo. A tuai ve. Tua ciangah hoih luat mawhna om ahi ve. Zomite sungah hoih luat mawhna a awk a lom tangpi a om. Khami hi lo, kikhamisak. Tua pen ka gen ve lai zong, i pil leh dynamo, i kipilsak leh dynamite bomb ka cih tua hi ve. I thusim a tel ding Topa'n thupha ta hen. Tua hi ciangah la sungah bang ci, Topa sung lungdam ngah nuamten bang ci, kisak theihna pai in ci ahi ve. Topa sungah lungdamna ngah nuamten kisak theihna pai in. Hoih luat mawhna pai in. Na kipilsakna pai in. Na kisianthosakna pai in. Jesu aw, na hehpihna nuai-ah hong lut in, ci lel in, gup in na om ding hi a ci ahi ve. Halleluiah. Zaknop phangphang khol ken cin a hiang tua tawh i kivel kul ahi ve. Ei kikhemkhem in vitamin bekbek tawh hong sial vak den kei cih pen hi thei lo. Topa na hausak ding, hong damsak ding, na pil ding, halleluiah. Zong man gawpte napi in a laigil a lungno si nai lopi a vitamin kituan pen bel i thau dan man lo. Ngetphia bawl le gupna thugen kibang. Ngetphia pen a pu si nai lopi in a si na tuan le khailum lian ding. Thawl kikhailum om ai ve. Gawng luaite cin thawlpi na khai le si lel ding ai ve. A lungno kithat phot, hong gawng gipgep phot, kunai tang khawng ne phot, kunai tui khawng kikhai, a lung bang ai ke, awk, awk. Kei bang kunai tang baihsa lo kai ve. Ka gil si teng tungsa nawn hong leh kik vangvang zen ve aw. Khat tawh ba kha, tua za val hi thei nawn lo. A hiang, tua tawh kigawng dikdek phot in a lungno a sih khit cianga, a si, bawngnawi, aktui, porabian, tuate na piang pan, gupna thu zong tua hi. A lungno si nai lopi kiphasak le la khawng a vitamin khawng kimawk tuan leng. Tun ei Zomite pen i zawn mana si sang i hauh mana si tam mahmah. Bang hang, i neih i lamsuang i cianga, ne ne, a duh ne ne, a pumpi kitawh vok, sikhang natna nei, voksa duh ne teitei, thau thau kham sisuk. Dawi sihsak hi lo, a duh ne. Vitamin bekbek tawh kivak. Tua hi cianga nang a pedat sidat teng ne ne na ciatun hih khawng a zong an nekna gama, a limna gama omna cia bijudim pia nei na hi ciang ua. Lam khawng na siau zel kei, na hih zel kei le lawn mema ding, na tawh khawng sawi paipai dingin, gik neinei dingin, na lung khawng zing dingin ah, ham duaiduai dingin, ci ding, ding thei lo, ci pai luailuai ding. Na vitamin teng awk lawh ding. Thau dan man pen hih dan ai, hih dan siset ding ai ve. Man siset mahmah lel hi ve. Tua mah, Topa Jesu in a man, Mate lian 9:12 ah, cidamte le siavuan kisai lo, cinate le siavuan kisai hi. Cian mah i te zong a man zong gen ai ve. Halleluiah. Tua hi ciangah tun a kunai mahmah hoih taka a lungno sih nang mah i kivil, i kivil kei le ei. Vitamin tawh kivakvak i cia le lawt pepa in ham duaiduai in ah. Man thei lo. Tua hi ciangah Topan na kha hong damsak ta hen. Na lungsim hong damsak ta hen. Na pumpi hong damsak ta hen. Dam cihtakin hong damsak ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziazia vo guai. Halleluiah. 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 Tua hi ciangah sawltak Paul in ah, thu um taktak mah ka hi hiam ci-in ah, na gei-a teh un ci-in ah, nang le nang ki-en in. Tua bangin nang le nang na ki-et teh na sungah Jesu a om le a om loh pen nangmah in na thei pah lian ding hi. Nupi naupai ten pen ka gil puak kei sia le bal ne kai maw le ci lo, amau a hang khat a thei hi na. Tua hi ciangah Jesu a nei taktak ten thei ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah um, dawiten zong um, thei, dawiten zong thei. Tua ciang nei. Sum i theih hanga bangmah kilei thei lo. A billion, a million gengen hi veu cin. Hih biakinn dim na neih hanga, na theih hanga, i neih bek le i theih, i neih bek tawh kilei thei, i theih tawh kingah lo. Sanpiu kuang khat bangzah, pek nga, teng tul thei ngei kino, kingah lo. I theih tawh kilei thei lo, i neih tawh kilei thei. Amen. Hei, tua hi ciangah tuni-in ah a neite pen Peter zuhte khawng bang hoih kongkhak ah va pai in ah, kikhawm ding a pai leh hoih kongkhak khut dong ngen khat om hi ven maw? Tua pa kiangah bang ci, nang bel nong et dan bel kham le ngun, sum le pai lamen hi teh, nang lamet pawl bel nei kei ung. A hiang neih khat nei ung ci. Kham le ngun le sum le pai lam bel ko nei kei ung, a hiang neih khat nei ung. Ka neih Jesu a min tawh ding to vin ci-in. A zak ngei pia lo, a upmawh pia lo, a theih pia lo, ka neih Jesu a min tawh ci a ve. Mi gengen sitai ka sak khat tawh ding to vin ci lo a. Tua hi ciangah Jesu dawi hawlkhiat sitai a sa, sawltak Paul i dawi hawlkhiat sitai a sa pawlkhatte auh le lai. A dawi in na lai gawp hi ve. Paul te khawng i gengen ngei Jesu a min tawh paikhia na cia, Paul a thei ung, Peter a thei ung, nang bang kipasakna cia dawite in vel gawp, dawi khawng maw hawl kei ung, na mak na muk khawng sawi gawp thei ding. I neih bek tawh vai a kihawm thei hi ve. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Ei, tua ciangah tuni-in ah i kivelna sungah Topa hoihna a mu ciat dingin ah kei le kei, sawltak Paul in kei le kei ka ki-et teh a hoihna khat bek a om loh lam ka thei hi ci. David zong ka sungah ci vo, siattheihna om kha hiam? Hong sittel in. Hong sittel inla tawntung lam piah kei ung kha in ci mawk ahi ve. Amah David te na kisittel. Topa Jesu zong Pasian tapa ka hi hi ci tei napi in, mite in kei kua hi hong ci hiam? Khatvei. A nihveina, no kei kua hi hong ci neu hiam? Tua ngaihsut kun. Mi in hong muhna tuat kawmah vai khual a zina na vaihawmte pen lawhcing bekin amah bek ki-en gegai a paite pen lem lo ai. Amah bu den kei, sia den kei, sia bek lo, sia, sia, sia hi den kei. Mi hamsia i cih kuate, mi in amah a muhna tel loin amah bek a kimute, a kimu dente. Tua ciangah David in ah bang ci, amau khong minam makai kumpi dingah qualify mahmah mawk ai ve. Ka sungah siattheihna om kha ding hi, Topa hong sittel in tawntung lam piang kha. Sawltak Paul te khong leitung bup ai dingah gospel speaker dingah a kifit hi mawk ai ve. Ka leitung pumpi sungah ka et teh a hoihna khat bek om lo bang kithei ing ci a ve. Mi nong thei ci lo, kei kithei ing. Hi ngiat. Kisittel uh ai ve. Topa Jesu kua hi nong ci uh hiam? Min kua hi hong ci hiam? Kisit ai ve. Tua ciangah thu um taktak mah ka hiam cin no le no ki-en un. Joshua lian 3 a neu 5 zong no mahmah mah kisiansuah tuam un. Mi siansuah un ci lo, nang kisiansuah in ci. Tua hi ciangah tuni pen mi et ni hi lo, ei ki-et ni hi cih i Lai Siangtho deih dan tua dan hi ei maw? Khai le, tua ahih manin ah tuni pen, tuni a kipan zing ciang thai ciang, hun manpha zong ei a ngah kha pawl hi bilbel hang in ah Topa zong ding. Halleluiah. Pasian zong ding i cih takteh theology lam pawlten bel Pasian a mang hiam ci zel uh in ah, Pasian zong ding i cih takteh Pasian mang a zon ding hi lo. Pasian pen naitaka na gei-ah hong Emmanuel a, lungsim khempeuh tawh na zon kei kimu lo hi ci ciat. Dat mei tawh zon hi lo. Amen. Pasian pen ci vo. Naitakin i gei-ah om a, ahi hangin lungsim khempeuh tawh i zon kei leh kimu tuan lo hi. Tua hi ciangah tunin Topa maipha zong ding. Bang tawh zong ding? Khatna, na hun tawh Topa zong ding. Nihna, na pumpi tawh zong ding. Na hih zawh leh thumna, na neihsa, na lamsa tawh Topa zong ding. Neihsa lamsa bel hih ci koih ni, i zon ding nih a loh theih loh. Khatna, hun. Isaiah 55 a neu 6 ah, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un. A nai om lai-in thu ngen un. Ngai oh, tua hoihtak. Thangah hunah Topa zon dingah ki-at lo. Man ciangah zon dingah ki-at lo. Ut dana zong, feeling dana zon dingah zong ki-at lo. A kimuh theih hun lai-a Topa zong ding. Thu zong thangah huna ngen ding hi lo in ah, a nai om lai-a ngen ding. Ut peuhpeuh in thu kingen thei a, ahi hang a lap le a lap lo om ahi ve. Biakinn sungah zong thu kingen thei a, zato ah zong kingen thei hi. Nang koi ut zaw hi ziau? Zato khawngah Topa aw na cih pen kha kibua hi lo, nget loh phamawh hi le lai. Kha Siangtho lawn khak hi lo, na lungsim kitam lua hi le, si dedek ta hi ciang nget loh phamawh hi ta hi. A gilpi ki-at hi, Topa na cih kei, kha nasep hi nawn lo, nang a kitam hi ta. Tua seh sang i gilpi dam kingkeng lai-ah, hi lai-ah buhsih lutang ciacia, hambaga lutang ciacia tam lai ciangah biakinn sungah Topa zon pen, zing ciangah Sia Thawn tentan piakah pai pen a kimuh theih hun lai-in zong un la thu ngen un, tua a gen ahi ve le. Halleluiah. I gamah kei pai kawikawi ciah thong sungah piangthak tam peuhmah. Hoih hi e. Hoih maw, hoih lo? Hoih napi in a hoihte laka hoih pen hi lo. Biakinn sungah zong kipiangthak theite lem ahi ve. Thong sungah piangthakte amah a kha a pianthak hanga a pumpi a muh piangthak lo ahi ve. A kum a cin masiah a kiat loh phamawh ahi ve. Nang hih biakinn sungah piangthak leteh pusuak phei, sipuazi sem thei, na ut na peuh a pai thei, Topa maipha zong thei, lam thei, diang thei. Halleluiah. Topa Jesu langkhat a kikhaipa nang tawh Pa Zarai ah vangam tung maw tung lo? Pa Zarai ci ven tung hi le lai ve. Ahi hanga a khan gupna a ngah hanga khut la lam thei nawn lo, kikilh ta. Khe zong diang thei nawn lo, kikilh ta. Koici hauh thei nawn ding, a si ding hi ta. A kimuh theih hun lai-in Topa zong un. Singlamteh tungah pianthak sangin, zato khawngah pianthak sangin, thong sungah pianthak sangin, i khut langkhat a tan khit ciangah pianthak sangin, i mit langkhat khawng a tawn khit ciangah pianthak khit ciangin, natna lian khat i neih khit ciangah pianthak sangin, cidama tu laitakah pianthak pen leitung lah lap, kha lah lap. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Sia Sum in a gengen ka kithuah tu tuang. Piangthak hak lo mahmah ing, kum 47 ci a. 47 kap hakte piangthak pan ing cia, tun amah 79, 80 pha ding hi ta. Gospel pai. Tua mahmah ci ngaungau kei ai ve. Kei zong a piangthak hak pawl. Tun kikhuh thakthak kei. I cian mah zin lap lawn lo ai cianga. Tua ai cianga tunin pianthak ding veve, maipha zon ding veve, Pasian kiang na zuat ding veve, a sawma na sawm ta veve ding ahih leh a hun om hi. Sawm kei vet ning i cih leh khin khat hi vet hi. i sawm vet ding le a hun om hi. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciangah a kimuh theih hun lai-in Topa zong un, a nai om lai-in thu ngen un. Pasian in ah hun hoih hong pia hi. Amen. Tua hi ciangah a hun i cih pen leitungah hun manpha pen ahi ve. I Mangkangte na time is money ci lui a. Hun i cih a manpha pen ah amau na nei ahi ve. A gam uh i tunte hong lawh pian ta sam uh ahi ve. Ei kiang khawng bel i veka lo kuan het hat kul khol lo. A gual lel pen khat hawlhawl leng zong an kinene le lai. Pai, kuan, ci leng kuan le lai ciangah. E dang teng inn ngak hi tial le le na. Tuni teng a bel nai 3 a kuan tawh, nai 4 a kuan tawh. Hun sawt le bang lawmten a nai en en kei tai zingsang a thawh ding lau lua uh ahi ciang. Lusu zena tho kiang kawm khawng tai phei kei uh ahi ciang. Tua ciangah hun thupi, hun tawh nasepna mun a kimuh theih hun lai-in Topa zong un. Pasian zong in. Amen. Amos a lian 5 a neu 9 ah Topa zong un na nungta ding uh hi ci. Sum zong un hi pah kei, Topa zong un na nungta ding uh hi. Dollar tawh inn hoih mahmah kilei thei a, inn hoih mahmah sunga cidamna le lungnopna sum tawh kingah ngiat lo cih na theih gige ding thupi. Sum thupi lo hi lo, sum lo kitang thei kei. Ahi hang na sum tung uah In God We Trust ci ve. Bang ei a, eiten Pasian i muang hi na ci ve vua leh. Hih sum tung kingah ken a hong ci ahi ve. Hih sum tung kingah ken. Sum tung kingah lo dingin pai ding hi lo. Sum bel zon lo a phamawh. Ahi hang lupna nuam mahmah dollar tawh kilei thei a, lupna nuam mahmah tunga nui hiuhiauna sum tawh kingah lo. Lupna nuam tung khawngah hong neh kawh khawng kici. Nang bang kong la khak kisik lua ing. Numeite zong hai lo. Oi, ta bek ing ci lai. Tua hi ciangah a kimuh theih hun lai-ah Topa zong ding a nai om lai. Halleluiah. Tua hi ciangah a tetke si le kakuai si koi deih zaw gen mengmeng. Na pumpi tungah hong kizang tektek ding hi leh. A tetke si khong kizat nak le bel lem lo ai ve. Khualama ten phone na set nai uh na. Siate upate pawl bang Lai Siangtho study na bawl ta ding ai ve. Hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin. Lametna neite dep dah bangin na dah luat lo nading un. A tetke si kizat nak le bel lem nawn lo. Kakuai si cih pen a tetke si a kul loh nang hi mawk in. Halleluiah. Topa maipha zongin, tentan kah in, hun tomno sungah Pasian maipha zongin. Tentan na kah manin bel na inn ah suaitawi khat hong tung vah van khol ken cin. Ahi hang suaitawi khat sangah a manpha zaw cancer natna khong hong tung lo ding hi zia. Na ngah ding thupha hong pai loh tawh phunphun kenla, hong tung ding gimna Topan hong tungsak lo hi cih tel ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua kakuai si thupi ahi ve. Mawtaw bekbek siza na nei phial zonga i innkuan sung dam kei le na ci uh na. Dollar bekbek a million a billion in nei kei na, gilpi cancer khong nei lel le te bang cih mawk ding. I mai-ah sa bekbek nam 20 in kilui ding. Manlang hemkhia bang simmawh. Ka lawmte khat, ka it mahmah khat, ka kipat cil lam hin, Lamka pana ka lapgim ngahte lakah 500, sumvom 500 ka sit khat om ahi ve. Zang lo in ah pai kik nuam kha leng sumvom zong kisam thei cin. Tua lai sumvom 500 tam ahi ve. Aizawl khawngah numeino khatin mi puan kha khat bang a va sawpteh 350 sang pan ahi ve, kha khat a. 500 in pen na sem thei ahi ve. Ka lawmpa a si ding hi ta. Amah zong black a ngah nawn lo khat, a lap nawn pha lo khat hi na. Kei zong khualzin ding kaih cianga, lalap nawn a ki-um lo kaih cianga, ho lawm, hih nana vaihawm unla, bang khat peuhpeuh na duh khat, bang khat na na khat o, na khat ci le. Nuam bel nuam ingin, sum kei a dia khiatna om kei hong ci le. Aman an la ne nawn lo. Zatui la kithun thei nawn lo. Sum a khiatna om kei hong ci ziau in, a nuam bel nuam ing ci, a hiang pe veve in a si khitteh, a lukham nuai-ah, A sum om ahi ve. A zi nong gen ahi ve. Ka gen nopna bang, sum in zong man nei nawn lo thei. A zu amah khan lo thei veve. Tua ciah tunin Topa zong ding. Maipha zong ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Nidang inah sum neite suahtak hun om mah e. Ko Kawlgam bang pen thuneite suahtak hun zong om ahi ve. A liangko lam neite khawng, a buasiate khawng, thu haksa la haksa zum kong mang kong khat tuak kha uh, deih lo penin. A buasia khat neh zo le hang a kisuakta lel hi. Tulaitak za tawh kingah lo. A za nei taktak teng ho kikap nuam zaw. Ko a za nei lo pawl suakta zaw. Nidanga natna nei, natna gil khat nei leng, sum nei peuh leng piang kei. Ka theih gige hih Tamu ne lama khat bang a kal laih Singapore ah. Mi kal a tanau ta teng 3000 hi ngiat. Tun zong na zuak nop le a kingah ahi ve. Siavuanten lei lian ding. Tua hi cianga tua teng 3000 a laih inah Singapore la va laih in a laih ding tawh vanleng sap tawh vial li vial nga va pai. Mi nih kibawl ding hi ta hi cianga. Teng 6000 tun zong tam, tua lai-in zong tam. Tua lai-in tam pha deuh. Dam lel uh hi. Sum i nasep theih tan zong om. Nunga i Covid a site khawng, i gam hi ta leh, koikoi hi ta leh, sum nei lo a si uh hi lo. Sum nang neih lua. A tangthu i kante bang i gawlnate tak kei ahi ve. Sum singkuang dim nei kei. Oxygen lei ding kimu ngiat lo. Pawlkhatten mu lua a bung kitung kei. Nak zo tuan lo. A zu kikhan thei tuan lo. Topa zong un na nungta ding uh hi. Sum bek hi kei guai aw. An bek hi khin sam kei. Topa zong ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian i zon ciangin ah koici zon ciangin khatna i hun piakhia ding. Tua zong genkhial ing. Pasian nang hun a pia hi loin Pasian in nang hun hong pia hi zaw hi ve. Zing cianga tentan nong kah ding pen Pasian hun pia ing ci kha hi ve. Khial. Pasian in nang hun hong pia tentan a kah hi zaw na hi ve. Zato lum ve, biakinn tung thei lo dih ve cin. Thong ke ve, mi a tai keukeu khat va tai lum phei ve, thong ke lel dih ve cin. Mawhna nei tektek lo sa zong thong kike thei hi. Ka theih tam lua, a leisa tawh gen leng lem khol lo ahih cianga. Tun online hun ahih cianga. Mawhna nang a pitmuh case nei tektek ta kei leteh piang thei mawk hi, a kia ka theih tampi om hi. Khat hong gen ning sawt ta le laiteh, Kawlpi en daili a pasa khat thong kia hi ve. Digali kichiah khin kum 8. Tua pen a kinung zuihzuih, a kinung zuihzuih ciangah a neu thei pen dinga sum tampi tak a bei khitteh kum 8. A hang bang, Kawlpi aman innsap, ama innsapna, ama om ma a a omte na bat faw zuak na hi. A muak kilaihte a omte kiman hi le lai. A sunga om mite kiman. Amau bel zuak lo. Amau ma a omte na zuak ahih cianga mawhna nei lo a kia hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga tunin khatna, Topa nang hun a pia hi lo in Pasian in ei hun hong pia hi zaw hi ve. Kei zong gupna thugen thei ding hun manpha Topa in hong pia hi ve. Halleluiah. Nang zong zingciang Pasian in nang hun manpha hong pia hi zaw hi ve. A nihna ah i pumpi, Roma lian 12, a hingtangin na pumpi uh Pasian tungah kipia un. Tua banga biakpiakna pen biakpiakna sang pen ahi hi ci. I gam lam, i gam, Kawlgam mi vivete i gam mah gen leng mehza hun lai khat hong om hi ven maw. A chum hong kizuak kei lai, sum tampi tak om ahi ve, a lapkha zong tampi om ding nai ve ua. Tua lai-a sumpi bang tam kei hi, pawlpipi a khang kei hi. Kembawlna khawng zong tam kei, ko a Pasian nasemte zong noptuam kei mawk ahi ve. A van kham a hianga lapgip hong piakte kipai khol lo le lai. Halleluiah kici siau le. Ama koi lai pan hong pai hiam cih kan kul nawn lo, ei kiang hong tun nak le Topa ko cia a ki-ap suk lel ta hi. A hianga a sum tampi tak kipia kei, kembawl nang biakinn khawngah sum, a sum uh tung napi in a mi tung vet lo. A mite tunna kithei lo. Tua ciah Pasian pen sum deih lo hi kei na, nang na deih masa lo, nang hong deih masa hi ve. Halleluiah. Tua ciangah Hosea a lian 6 a neu 6 ah tuutal thau le bawngno thau tawh nong biak uh sang kei nong theih ding uh ka deihzaw hi. Samuel masa 15:22 khawng paninah biakpiakna sang thuman ding ka deihzaw hi. Na deih kei ci khang, na sang ei hong deihzaw i Topa Pasian hi guai. I pumpi ngiat tawh Topa a zong ding. Tua hangah Korin masa a lian 6 a neu 20 ah na pumpi uh Pasian in a hong leisa ahih manin ama minthan nadingin na zang un ci. Halleluiah. A tawpna ah i zon ding pen i neihsa, i thatang, sum le pai tawh Topa zong ding hi ci. Tua teng thum lakah i kihanthotna in tu tunginah a masa penin i hun tawh Topa zong ding hi hang. I pumpi ngiat kul-ah i Topa a hingtang biakpiakna tawh Topa zong ding hi hang. Hun manpha a zangkhawm dinginah Jesu min tawh i kizawn hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziazia ni guai. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Mate lian 6:33 pen ko hong hilhcian ten zong hong hilhcian zo lo kai ve ua. Pasian gam le a dikna zong masa in, tua le a dang na khempeuh hong piak thuah ding hi. Zing ciangin biakinn hah ni khawng kici a ve ei kiangah. A gam le a dikna zong masa in a dang na khempeuh hong piak thuah ding hi. Meigong tagahte huh ding hi hang ci kha. A gam le a dikna zong masa in, tua le a dang na khempeuh hong piak thuah ding hi. Biakinn lam nading sumpi tampi hong khia un khawng kici na. Tua Mate lian 6:33 pen a gam le dikna zong un a cih pen maw, thupha bawlnate hi kei ei. Thupha bawlnate hoih lo a ci hi lo ka hi. A Lai Siangtho i cihnopna tua hi lo. Biakinn lam nading a genna hi lo. Cimawh gei, meigong tagah huhnate a gen hi lo. Tom gen ni, thupha bawl namte a gen hi lo. A gam le dikna zong masa un a cih takteh nambat khat kei Jesu gupkhiatna thu zong masa un. Zing ciangah i nasep ding thu a gen ahi ve. Halleluiah. Tom gen leng piangthak masa un, kei Jesu Honpa le Topa nong sang masa un. Tua le a dang ci pan ahi ve, a laihpuai a pai ahi ve. Topan hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Khangtang Thu nihna a lian 26 a neu 5 ah Topa a zongte cu le Topa in daupaisak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian khephunga na om laitak mah mi hampha hihna i zon laitakin kiphawk lo a, tua lo dinmun khat i tunte kiphawk kik zaw a, na bel i phawkte a kilap lo mah na hi zel veve hi. Tua ahih manin Topa hun, Topan hun hong piak lai-in i lungsim, i kha, i thatang tawh Topa maipha a zong ciat in mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Pasian gam le dikna, Pasian thu le deihna thupi tak ngaihsun ni ni cih la i vekpi na sa ni maw, dingto khawm ni le. Khai le, tuni-in ah Pasian gam le a dikna zong ning. Nambat khat Jesu mahmah zong ngiat ning. Ka omna leitang gam hauhna mun ahi hangin leitang mah hi, Jesu aw nang kong neih kei leh hi thei lo hi, ci ding hi hang. Sawltak Paul le Silas-te thong sungah om a, Jesu tawh om uh ahih manin lasa in nuamsa mahmah mawk uh hi. Peter zu thong sungah om a, Jesu tawh om ahih manin vantungmi bangin a liangko lok liangin khangmazen in ah nuamsa hi. Jesu omna munah nuam hi. A mun in sai loin Jesu omna mun a nuam ahi hi. Lupna nuam nei thei mah hang, inn nuam nei thei mah hang, gam nuamah teng thei mah hang, ahi hangin Jesu a om kei leh nuam tuan lo ding ahih manin nambat khat i Topa Jesu lungdamna thu zong masa ding hi hang. Amen. Daniel humpi kikhawina sungah kikhia a, amah kia kiasuk loin Pasian tawh kiakhawm ahih manin vantungmite in cingin ah a gilo mahmah humpite kamte kikem lelin nuam na sa lel mawk hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te meikhuk sungah lamsiau hiauhiau thei mawk hi. Tuni lupna tungah i lungkham thei a, an lim pen i nek laitakin ah haksatna kituak thei a, gam nuamah i ten laitakin ah i lungkham thei veve mawk ahih manin lungnopna taktak le nopna taktak thusim pen David in na thei hi. Sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mite in a na ci hi. Tua ahih manin David in tua thusim thei ahih manin Topa aw, mun dangah ni 1000 ka om sang nangma kiangah ni khat nuam zaw mah na ci ngaungau mawk hi. Kumpipa tangial ding pen leitungah aman nopsak nading aman nei lel hi. Ahi hangin Topa mah teel tinten ahih manin, leitung teel loin Topa a teelpa, mun teel loin Pasian a teelpa in a teek dong mun hoih ngahin a tapa Solomon nangawnin a kumpi tokhom luah lai-a Jesu zong David suan kici lai hi. Pasian hong teel masa in mun hoih hong pia ding hi. Nasep hoih a nei i Pasian ahi hi. Mun hoih a nei i Pasian ahi hi. Amah zong masa ding hi hang. Amen. Bethsaida bual kilawh lai cih ni khat vei. Tua Bethsaida pen nisimin ah a kilawh hi loin vantung min a lawh ciang bekin ah mi dam a, a kidiah khempeuh dam loin a kidiah masa pente bek a dam hi lai sawnsawn hi. Bual gei a ngak khempeuh a dam den hi lo hi. A kidiahte le a kidiah masate a dam hi bek hi. I khutte lamto in ah Bethsaida bual kilawh lai cih la salan. Kahsak lai siang le. Topa ka lung uh dam hi. Thu um taktak mah i hi hiam ci-in ah no le no kisittel un cih Topa na kammal tawh kihanthawn in, ko le ko ki-entel in, Pa Pasian, David kumpipa bangin hong sittel in, sawltak Paul bangin ka leitung pumpi sung kei le kei ki-en ing ci ahi zongin, Topa na kammal tungtawnin tha ka kipia uh hi. Ka kitel nizan uh hong suaksak ta in. Leitungah a manpha pen in ah sum le pai, kham le ngun hi kei, nangmah Jesu tawh loin na nuam lo ding ahih manin, Jesu aw, nangmah kong teel uh hi. Nang kong neih khak man ka nuam uh hi. A kisam pen Jesu na hih lam ka tel uh hi. Topa, nangmah omna peuhpeuh nuam ahih manin, tuni-in nambat khat Jesu a lian pen kong koih uh hi. Zingciang sun nitak, thaiciang nipi ni dongin nangmah zong dingin khensatna ka nei ngiat uh hi. Hong pai lai ding thupha khempeuhte zong nang hong zongte i thupha tan ding khempeuh Jesu na min tawh ka muang ngiat uh hi. Amen. Lungdamna lianpi ko in Jesu min suang thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le, lungdam ei. Mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw le, siate nohset ni-in ah zingciang nai 9 pan kipan ni maw?